semame ke sai. Mudah-mudahan gamaq pelot tani. Oke nyering. Oke ketengan tengah maka. Ngoneq-ngoneq ke tokol sai masalah ke. Monurantin kekasih kilarang. Halo. Kena tulung julu tipaq epin bale saq ketauin siq terak, terak no yang sugul, ie beleting jebak. Coba dibuka angin jebak julu. Monurantin kekasih kilarang. Bagi dia, gamalah kaika. Wah. Nah. Nah. Iya, atau semame. Iya, senine kesaq nomor 4. Iya, saq teparan aran bodi, astagfirullah, leman embung tiang dateng temas, dateng peteluan, dateng rensing, ndeq naraq kancen pade bodi. Hanya dia. Mesaq-mesaq senine ndeq tedait siq penyakit PMK none. Aoq, laguq samping tedait tu, Bang. Ina, lamun meta leq baren batur jabih doang tedait kupaken. Lamun nie masih sehat, alhamdulillah, masih temu ngadu. Angko? Hei. Amaq bakol side. Wai, wai, wai. Perasaan kelai kegagahan. Weh, laran tu dah berumur nani. Ande ndeq tekekah bulan haji uli, insyaallah. Wai. Ku sulam benang bulai. Nah. Barang ke amun metal. Ya salah. Wah. Subah dari Pantai Losari. Saya betul sendiri. Disaksikan. Seksi. Deru ombak. Bagus penyentak kan. La ilaha illallah. Au. Ngurut. Bapak satu setak kena dan bakat. Oh. Angin laut Makassar. Nah. Tao biar ini asil, saq bilang balik, bilang biar. Ikan cemari imu. Sekian lamanya gua hidup. Air mata mangin sumpah aku, aku tak akan mungkin. Angkot lain. Sangkaq dendeq kembeq saq nyerotit lalo. Maka serem toaq serem BTN. Eh, neneq kan. Zaman nani zaman 2022. Wow. Sepatut nani kamu saq toaq yaq jari contoh kanak bajang. Laguq kanak saq nani tahun 2022. Meni kamu toaq, kamu ngiring amen ni. Laguq aku ketaon diriq kah, sendeqman keberari ke side araq madu. Tuh, ma aku saq penengaq sai. Araq meleq endah senine. Mau senine saq ketelun kalah, kalah. Empat pogot dulu. Oh iya, awak senine. Waktu ku merariq laeq kance Amaq Bangkol, ie tepernah aran menikah di bawah umur. Nah, sekarang nu mele kanyan merariq mana masih bawah umur. Sengaq lueq lalo utang ninaq kah. Lueq lalo utang ninaq tuh tebeliang TV. Oh, tebeliang mesin cuci, mai daq siq nyaur. Warene masih nu masih jari juragan. Au. Bekancaan merariq. Ndaraq-ndaraq angan telu kaneh puruk-puruk biane. Mau malik pemaduq wah. Laguq nani, kempuh madu kenu au. Au lu. Maq, laguq di seberaq. Nani, sendeqman kempuh madu kenu adeq ketaon aran keliq malam saq nani. La, aran keliq malam nani Dokter Anda Siti Ramah ni galo ajang BTL lan Rokayah. Coki Manhara, Ayu Ting Ting nyai cemplon nyentet wadi. Ya salah. Leman perempatan Bungtiang aran dateng. Au. Pasar kebeluaran. Laguq aran konteq kejaq artis salah TV itu. Au. Princess Ria Rikis aran konteq. Angke malah ame aran princess. Oh, oh, he. Seksi lalo. Be, ngetean inces. Inces, mate lai. Yau, yau, yau. Angkaq beketik-beketik sanggup olet kupakan. Kembe barang kesampi ya PMK. Kau sing saq beketik-ketik kanyan. Mate lai sangkaq mae. Ape? Mate lai ne. Yau. Ndeq nyaeloran ruen ni, petal kene. Tanjung Ringgi, Gunung Raksasi, di Gamana. Ono beraya. Saq aneh. Nah, mana beraya? Sami deh. Pak Haji. Nah, mohon perhatian ya, tipaq. Saya nagih aja dulu. Nah, kita cuci, cuci ya. Madu. Angkot. Delai. Mekana, nak. Tenang. Ah, betina mah. Aneh. Beli ngongkat. Ih. Delai. Oh, enggak gamaq. Kepinusin, eh. Kembe ke ngoneq-ngoneq kepedasan madu kemaraq empat pogot Tanjung Luar. Woi! Timaq maraq meni, timaq congang-congang, laguq nemangat. Asyik. Apa aku tao mangatan gamaq sai? Woi, naq. Ade ndeq araq apa-apa. Neq bedoe. Hei! Delain. Hei! Tapi ya toaq. Diketon toaq, apa-apa. Dendeq demak semeneq, kendeq aku ipin baik. Sabar. Meni nani Adi. Berembe kakak? Iya, iya, madu. Saq teparan aran Mbak Agnes Monica. Weh, lah sih. Timaq anjaran Agnes Monica laguq lah. Laguq ndeq Agnes Monica Jakarta. Lamun nije Agnes Monica Talakaken. Laguq dendeq kene jak. Ndeq tao kene aran jak. Oh, ene jak, ene jak. Yu, yu, gua, gua. Hei. Nih. Ape? Ape jauh ni, mane? Weh! Cemburu lalu, ar. Ngoneq-ngoneq kekelinggitan, kaki engat madu, kan. Ape, ape? Ye senine ke saq nomor due. Wah berumur lalu sehingge ndeq senine ate ceni. Nani saq berumur 18 taun, bro. Ape? 18 taun. Oh. Ini lalu sai 18 taun laguq no berentong kalah-kalah bembeq. Hei, timaq jaq kalah-kalah bembeq, ie teboyaq saq nomor sekeq. Ao, mau meni nani Adi. Berembe kakak. Ite bemadu kance telu. Yau. Au. Sangkan nani ne kamu, alang-alang sewah tame bulan haji, jaq insya Allah lebaran haji ne jaq ya. Uli leraq tadah dan diperebaq. Tanah maq perebaq pacuan dah. Ya kan kamu mele balo tobat. Tegoro. Jaran, jaran tobat. Biar keruki ni semangat. Nane amangkol. Meni ne amangkol tetean lain sekediq. Lamun saq toaq ane bae dendeq. Enget-enget kembe. Ah, ulah kene lalu ati jaq. Iya doang liur. Sengaq nane amangkol lamun urusan senine toaq ne jaq no way. Laguq, laguq nane sementare ite amangkol. Sambil te istirahat leq bawaq lulu no amangkol. Ao. Tetean ai Mama Akol. Mudah-mudahan dait rezeki Akol. Aun teh. Tetean lain. Ina keberat angen ka empoh madu kena Agnes menikah. Telain. Apa kopi? Beli dula bangket ina bai sabirai. Gema ina samelarai. Ha. Selamat malam. Selamat bedait, inaq amaq mamiq sanak senamian saq araq leq Lempes, Tempes, Emes, Temes. Tiang saq teparan aran Inaq Gerobak. Laguq bemadu kaji telu sai. Ilah kenyakit bemadu kaji telu. Mun nani ndeq wah bete gilir aku. Bela sin saya gilir, pret, pakai. Sai muni. Urang batur balu rumbu dagang acanan uru. Mu adin tahu si batur Tempes 12 kali gemerari. Laguq saq sekiq elu jaq, aku anu atoaq. Mu sekiq jaq mauq bajang. Kenyering. Ite toaq nie bajang. Lamuq bedait ke malem, lemaq-lemaq lalo besuntik tali panas. Kal, lamun dengan bajang kance merariq sai, galak kalah jawab kulah dowo. Lantong-lantong akah melingkai. Unane mbi taun to mame senu. Hah? Anu gagah semamek laguq anu bayoq. Mbe ie? Buat apa tampan kalau makan hati? Lama-lama mati bunuh diri. Biar jelek asal sayang sampai mati. Biar miskin tapi kaya hati. Biar jelek asal sayang, biar miskin kaya hati. Apa gunanya tampan kalau jadi pikiran? Apa gunanya istana bagaikan neraka daripada kemarahnya? Hidup selalu menderita, lebih baik sederhana dan hidup bahagia. Buat apa tampan kalau makan hati? Lama-lama mati bunuh diri. Biar jelek asal sayang sampai mati. Biar miskin tapi kaya hati. Biar jelek asal sayang, biar miskin kaya hati. Dia lah mangkol. Oh, sai sebenar sane? Hah? Sai sebenar satie? Sahabat saq tempil-tempil lurah ngono. Oh, ini teh bedagang. Oh. Ye dantok tempil lurah tie masin. Hai. Ye dagang masin. Araq jauq masin naq kake uni ketuane, naq kake tie. Ndeq tao bahasa Sasak, ente kewaq bahasa Inggris. Oh, coba lawan. Iya. Iya, tao mama ndeq tanggung jawab. Hei. What is your name? Tuh, embung puntiq tuh balik nama kening. My name and Princess Ria Rikis. Aneh. And Princess Empat Pogot. Mbe Empat Pogot? N. Oh iya, memadu kena telu ni. Au, pesaje side? Aku senine pertame laguq ndeq habis tegilir. Lah singan, berembe tame tegilir, wah. Baraq. Nah. Ya, aku beri lagu. Nu karing lendongan doang. Au. Nah, anak barongseng nombe lai. Yau. Bei! Yau. Eh, Amangkol. Bei, anu bela, lu bela. Lah, ndeq tao umuran. Seang. Iya, keseang nani, tunah male. Nani engke seang, si aku jaq mubazir, luah jari bangklik. Eh, telaya. Ini tao, nah. Ya, ambe tao akam. Deh, keton tao akam, kejek utang. Kembe semene. Engkah kena mendie. Lah, singan, nani perbandingan tao mame dait tao nine, lamun mame 10 nine sekeq, laguq lamun daraq 5, 6, 7, 8 jute, ne mauq rasa boit. Angkat tao. Lebih. Nani, walaupun kita lamun nak mule uwah terasa boit. Pasti nentuang uwah. Ah. Jadi aneh. Ah, aneh. Nani. Oh, udah ya. Aja. Aku masih kengoneq-ngoneq kanu kelinggitan si madu maraq aran Empat Pogot ie. Saka dendeq nyerenceng lalo cotor kamu. Taoq diriq. Hadirin yang berbahagia, di tengah-tengah kesibukan Ritual Bangkul dan juga Inaq Bangkul, di mana Raden Mas Panji dan juga Putri Cilinai akan menghadiri di mana pertemuan mereka pada saat ini. Aron mulen. Atur req nine. Lah. Padahal Papuq Made ne lain kembali tadi bobos. Hai. Ade ne hadir. Aku macam-macam nani tempat gogol teh. Hadirin yang berbahagia. Pira karena kena baru ini. Pada malam hari ini kami akan mengambil cerita nanti di mana setelah Raden Mas Panji menikah, iya, yaitu Raden Putri Kilindaya. Ini Putri Kilindaya telah hadir di tengah-tengah Inaq Bangkol dan juga Amaq Bangkol. Yang di mana paras daripada Kilindaya begitu cantik, anggun, dan menawan hati. Anak kecil aye. Dinde. Ibu. Sai saq kelambi berang nike? Bibi, Ibu. Girang, kayak ngatel mentung tangi. Agak nek ngejek kasar lu nyegelut leh panas. Au, embe jaq ilen. Ibu, ke sini, Ibu. Ndeq nape yara rubak? Ribak? Rabu? Ibu. Oh, jual empaq amang. Ibu. Lah, alo ke perase ke badeq ke. Dinde anak kecil naye. Embe ulai. Ibu. Iye, run madu ni inaq nike, Dinde. Sai pasengan niki, batur pelungguh niki dawek, Dinde? Apa, Ibu? Saya pas, saya. Saya aran, maraq base Sasak. Silakan Ibu tanya sendiri, Ibu. Laguq araq je tak dengah-dengah piran je rabu, perasaq karanan. Laguq anu, Dinde, uli maaf, ampurayan niki, nggih. Ande nyak maraq pelungguh dan pengiring pelungguh niki, ande nampak tongkol ndeq ketaon pilih. Pade-pade kebeleq dedep, dawek ampurayan. Sini, Ibu. Dinde anak kecil ini aja. Iya, Ibu. Kembe lu kemokoh nane, girang kekan pentol. Bukan, Ibu. Anu girang kelor sosis badeq ka. Tidak, Ibu. Memang begini badan saya, Ibu. Ndeq, lagi nah, kurus laeq. Rubak masih kurus laeq. Girang kelor sosis. Sosis tegoreng-goreng, ngono beleq otak kan. Bukan begitu, Ibu. Tapi, karena aku sangat senang, Ibu. Kembe? Makanya aku gendut, Ibu. Oh, awak ane dide ketimbang amaq kiri kurus-kurus, jepeng-jepeng di daerah, ane mokoh dide. Laguq nani sementare bisa keton kemilih, kati inaq amaq di, ungkep aja belum, amaq nu bebek. Be, dendeq keriah laloqan anak. Ah, oh, untuk dia mau peran di dalam komak doang sugul. Wow, keduk anak. Beros. Anak, untuk apa belum masih kecubang. Ande dinde anak kecil inaye. Seneman, untuk ketuan kemilih, nani si inaqan. Aran inaqan doang sabaraha ki pelentoan. Berembe coba menghibur sekali dinau. Lagu-lagu Sasak dinau. Inaq, piran kembe tepekawat-kawat gigi ya. Kala-kala ya tepeton. Ande dinde anak. Kumentela, kumentela di Terus. Baraq tetian sekediq, tetian anak tetian. Kenapa, Ibu? Tetian ingat dulu, ingat, tian nu ingat. Lain dong encok kali lekaq pareq celane satu tegal HP nu ane. Eh, Inaq Obak. Kesering kedengaq saq bekelambi berang, iya. Ade, apa lain? Weh, lamun ane jaq pentar lagu saq kene. Kalau mau mandi, buka kunjang, buka kunjang. Mbe layem. Tao. Eh, die, tolak kedele doang, sugul die bejulu. Tuhan, kuatkan imanku ini. Nah, luka hatiku teramat dalam. Rasa rindu menjadi rasa cinta berubah murka. Madu cinta yang kusuguhkan, racun cinta yang kuterima. Walau ku tahu dia berbisik, Hewan pun tak sudi kasihnya dicuri, apalagi dia yang punya mata hati. Diriku wanita, dia pun wanita. Sama-sama punya rasa dan cinta. Biarlah aku yang mengalah, walau harus kecewa. Tuhan, kuatkan imanku ini, luka hatiku teramat dalam. Rasa rindu menjadi benci. Rasa cinta berubah murka. Madu cinta yang Walau ku tahu kau punya istri, mana mungkin aku cinta dia. Eh, Inaq Obak. Coba nani ketuan anak, apa kepilih sengaq ni wah beleq nani Obak. Iye, napi kemeleq ketuan ni dindu solah enges. Ibu. Mun nani tuah beleq meni anak. Mauq kemeleq, kalau mau kebeliang kutang nomor 40 ya, beliang nomor celana kodok nomor 80 ya, beliang. Tahu apa semula kemeleq, manak yang kenani kebeleq, wan keman kemeleq. Ibu, kalian salah ingin membelikan aku apa-apa, Ibu. Aku tidak membutuhkan apa-apa, Ibu. Apa ndeq butuh anak, maq? Apa meleq melamun ndeq butuh apa-apa? Ibu, sebenarnya aku takut mengatakannya, Ibu. Engkah takut, Dende. Apa saq kemeleq maiq Dende anak badaq inaq? Lah nani aku ya to mebadaq, mungkinan ndeq ke beng, lamun minaq to mebadaq jaq dende, mungkinan iniq meq te beng si inaq baiq dende. Ibu. Apa dende? Semoga Ibu paham apa yang aku katakan ini. Ah, nani, paham doang dende anak solah. Maaf, pas angen, maaf, coba sebut. Aku mende badaq inaq, jaq berembe tane paham. Selama ini aku sangat merasa Juluan sekediq, anak, juluan sekediq. Apa dengan? Selama ini, Ibu, aku sangat merasa kesepian, Ibu. Bagaimana caranya agar aku tidak kesepian lagi, Ibu? Berembe tame ndeq kesepian, kan kerung kerami, amaq maraq, inaq maraq, inaq mendue, amaq mendue ni anak. Inaq telu. Bukan itu, Ibu. Eh, laguq araq ya nanti dengah. Bukan. Apa? Bukan itu, Ibu. Apa meno ya? Tiandang coba anak, tiandang maaf kemele. Ali dengah amaq mentan inaq. Ibu, aku kepingin sekali menikah, Ibu. Menikah ini apa kena? Eh, seberaq inaq gerobak. Merariq, inaq. Kembe ke ngoneq-ngoneq kepedasan amaq bangkol anu baleq ruen. Mele dengan beduwe empaq. Kini mendadak bentar lilaq seninaq mamaq bangkol, itean. Taek tu. Kembe ke merayu-rayu bibiq nenu. Ada jepelotan. Tolak ya. Hati-hati, Pak Kupi. Be, laguq dengan beduwe jaraq. Ane, umur semenaq tu umur. Ketuan semenaq. Maliq laloq merariq anak. Iya, Ibu. Enggak, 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 jame cocok, Pak Haji nu, anak kena nginem nu. Eh. Siapa-siapa, Ibu? Yang penting aku merariq, Ibu. Ah, yang penting aku merariq. Laguq lamun tengah malem, lemes lamun apaan? Dedek, dedek, dedek anu toaq. Ah, sisa hidup penuh. Ya, ni, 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 ane anak ni. Kance ni, hajau HP ni, melem kance anak ni. Tie ni. Harus emet tie anak, melem tie. Laguq lamun kita rum potongan jengkun, ya gila ngelalu jeng jeding gitu anak. Eh, Inaq Obak. Hah? Lamun ndeq mele saq no dinde anak kecilin aye, mele merariq kance saq besweater putih ni, juluan ni. Ibu, dia terlalu kecil, Ibu. Oh, kodeq lalon. Iya, Ibu. Eh, kocek-kocek sebie kedi. Nah. Sebie bewet, tapi dengan anak mayung, sebie bewet. Agak sebie kedi, wajar rebah. Ayo, Ibu. Bagaimana caranya, Ibu? Meleq lalo merariq anak, meleq gamaq, meleq merariq jelo anak timaq nyebeleq-beleq laguq masih tolong odaq doang, lah remuk melon si Pak Haji. Engkah mele merariq, ah, lamun meleq lalo merariq dinde. Bait, bulu manuk mau keletekan tau kepadin tadi rap giri-giri ni. Kurang itu, Ibu. Kurang. Itu kurang, Ibu. Eh, dinde, eaq cerite am, inaq am laeq malam pertame kan. Pelain di tengah bangket. Aoq laguq araq baleq di tengah bangket, oh ie tekendot kance amaq. Ibu, aku tidak takut sama sekali, Ibu. Makanya aku pengen menikah, Ibu. Oh, tetu mele merariq? Iya, Ibu. Eh, lemaq misal merariq kance terune tema saq odaq-odaq, saq gagah-gagah, perasaan inaq am sekali due, aoq. Tidak, Ibu. Kemele 17 kali ke merariq, amaq am dong kance merariq, no. Kemele kerasaq perawan. Meleq rasaq, meleq repok buaq odaq. Aoq, aoq, sering kerepok buaq odaq. Nu ane ngancam mele anak, jok HP jeneng beleq, Ronali sini anak, nu sekeleleq nu anak. Oh, saq ketopong berang kan? Eh, jok HP beleq anu Ronali sini. Oh, iya. Wah, kita mbak masih beleq, betel anak nu. Ibu. Tak. Cek, satu, cek. Eh, Inaq Obak. Ape? Nani sengaje loh bian Inaq Obak. Sahur kanggo saq bekacamate liwat eno. Eno jane. Bor ele no Udin, Udin Benjut, anaknya si Bapak Ribut. Entah, lamun tak menu jatuh lagi, entah. Ah, sementara ngering-ngering, lalu remah istirahat dulu, Dinda. Sambil ngering-ngering, Dinda, aneh. Janji angin nak mulih anak, entah, tuh, tulis, entah. Terpaksa aku pergi jauh darimu, tak tahan rasanya terus pergi. Sakitnya hatiku. berbahagia, kita tinggalkan dulu bagaimana tadinya Putri Cilinaye beserta dengan Amaq Bangkul dan juga Inaq Bangkul. Kini kita akan melihat bagaimana situasi di Kerajaan Keling, di mana yaitu Raden Mas Panji beserta dengan para punggawa istana juga sang raja akan mengadakan pertemuan agung di Balai Paseban Istana. Nampaknya, yaitu Mahapatih Togog rupanya lagi bergegas menuju ke Balai Paseban Agung. Guna untuk mengikuti pertemuan agung yang akan dilaksanakan di Balai Agung Istana. Inilah Mahapatih Togog yang sudah hadir di Balai Agung Istana. Ini terlihat dari kejauhan. Juga lagi bergegas untuk menuju ke Balai Paseban Agung. Inilah Mahapatih Semar. Kini para punggawa istana sudah hadir di Balai Agung. Namun, putra mahkota kerajaan, ini Mas Panji, rupanya juga akan ikut serta dalam pertemuan agung yang diadakan di Balai Agung Istana. Mas Panji Anom adalah putra mahkota Kerajaan Keling. Raja Gedung Gajah berwibawa sehingga